Magrosaryu tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ding pigunaman tamung misteryo, irin ding ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayupapastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banuan Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maipapastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing anggang pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a abak pu karing sabla. Kapabaluan, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Tyrone Jade Solis, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Cristel Regina Guanlao, a manuknangan, San Isidro, Guagua, Pampanga. Makatakdang kasal king August 20, 2021, a maganap king San Antonio de Padua Parish, San Antonio, Lubao, Pampanga. Mister John RJ Tuazon, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, at i Sheila May Liangco, a manuknangan San Vicente, Bacolor, Pampanga. Makatakdang kasal king August 8, 2021, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Arnel de la Cruz, a manuknangan Santa Maria, Mexico, Pampanga, at Fatima de los Santos, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king July 10, 2021, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Kenneth Gonzalez, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Joanne Carol Calma, a manuknangan Pilar Village, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king July 17, 2021, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu pu, mayap a abak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king kekatamung panalangin kapasalamatan, balayan nang Jesus ing mayap a pastul, at ding mituki-tuki, Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Eduardo and Frida Gomez, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Zenaida Pagku, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Aguinaldo and Estrella Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Rodante Lampa, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Jess and Agnes Sarmiento, Banting family, Dolly Canda, Alma Serrano, Allen and Meli Liangco, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Belia Quintaño, Mr. and Mrs. Edward Celso, kambe da ring karelang familia. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Nida Silvano, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Delita Basilio, Erlinda Miranda, Benigno Miranda, June Malto, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Edilberto Garcia, Trinidad Montañez, Clarence Casey Liangco, Bonifacio Laksamana Jr., Nora Silvestre Lacap, kambe da ring karelang familia. Para king birthday nang Maria Jesma Banting, Samantha Jean Banting, Maria Macalino. Para king quick recovery nang Venus Jing Alcalas, Teresa Bello and family, Norberto Blanco Jr., Bienvenido Pineda. Para king death anniversary nang Josefa, Manuel Sr., first death anniversary, Ronald, first death anniversary, at Miguel Sr., first death anniversary. Para king 40 days nang Remedios Lucena. Makanyan mu naman pu, yabe tala ring kekatamung kapatad a meyangu na bie, yu linusan na king maligaya nang kayarian. Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Francisco, Emiliano, Adelaida, Roy Luis, Leonor, Noli Senior, Edwin, Romeo, Raymundo, Lourdes, Eden, Arturo, Teresita, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaida, Adelaido, Emeteria, Rita, Victoria, Francisco, Connie, Elmer, Alberto, Espiridion, Faustina, Victoria, Romeo, Ernesto, Ruth, Maximo, Julia, Teodora, Milagros, Predisvindo, Diosdado, Alex, Rudy, Joel, Blanca, Jaime, Ingrid, Gaudencio, Demetria, Siriaco, Benigno, Eladio, Leopoldo, Laurencio, Apolonio, Aurelio, Prisca, Juanita, Segundina, Javier, Antonio, Marcelina, Jose, Virgilio, at ding gana-ganang kaladua king purgatorio. Atyu tana king ka-13 Domingo ning karaniwan a panaun at kapiestan ning Indu ning Alang Anggang Saup. Talakad ta pu para king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia kaniting ka-13 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing Ginung Jesus mas pinili na ing lunus at ing malasakit na't masabal karening masakit. Aduan ta king Ginu king sana kaniting misa, mipapanawa tamu king tetagan, mipapanawa tamu king masabal, at migit king sabla, mipapanawa tamu king matibe kapanaligan king Apung Ginu. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing sala nang Jesus, simbulat na ing dalumdum ning sama at kasalanan. Meyaus king salang ita, aduan mi ing kekang pamanantabe. Yubug mu sana ring bie mi king kekang katutuan at ding pusu mi king kekang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ing kamatayan e na dapat ning Dios, e na ikakatula ing pangalipul ding mabie. Kanitang lelangan na ing sabla, lelangan na para mie. Ding sablang lelangan keti king yatu, atin lang mayap a pamikakatawan. Karela alang mayayakit a kamandag nanuman. At ing Hades, alang upaya keti king yatu, uling ing kabanalan alang kayangganan. Ing Dios lelangan ne ing tau para king bie alang angga. Gewa ne at pekiwangis king sarili na. Ing dirian ning Diablo, iya ing migdalang kamatayan keti king yatu, antimo ing ikit ding keyang kasosyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu pepaintulut ing tumula la kakung kasalang king kakung kabiguan. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan, e mu ku inabe karing padulung na king kutkutan. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Dalitanan yeng kapurian ing Ginu, ikong sablang malugud keya. E yu kakalingwan pasalamat king banal a lagyu na. Saugli mu ing keyang mua, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sana, O Ginu, at malunus ka kanaku. Ginu, saupan mu ku, inalilan mung pamanerak ing kakung pamagsalbat. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Pikabaluan kayu king pamanyalpantaya, king pamagsalita, king kabiasnan, king kasipagan, at king kekayung lugud para kekami. Sikapan yung manimuna kayu naman king pamanyapat mayap. Balu yu nung nuanti karagul ing lugud na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Bista man mabandi ya, meging pakakalulu ya, alang-alang kekayu, ban mibandi kayu king kapamilatan ning keyang kakaluluan. Sasabian ku iti e uling buri ku lang e kabayatnan ding aliwa at kabayatnan na ko man. E na ko man lipit ngening kasalukuyan, inya sukat yu lang saupan ding atyu king pamangailangan. Nung ikayu naman ing miras king pamangailangan at ila e la lipit, ila naman ding sumaup kekayu. King anti kaniting paralan, makapisaup-saupan kayu. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ing tinipun dakal, e ya linabis, at ing tinipun ditak, e ne man migkulangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu yang dinalakit i Jesus king kangatba, atyu pa king pampang ning dagat-dagatan, pilupungan da ne ring dakal a tau. Dinatang ya ing metung a lalaking mayayaus Jairo, metung ya karing talapanibala ning sinagoga. Panakit na kang Jesus, siniklud ya king arapan na at nganang mekisabing mayap, "Maghingalu ya pu ing anak kung dalagita. Nung malyari, tuki ko pu kaku at itumpak yu la keya ring gamat yu, ba yang kumayap at e mate." Tinuki ne man i Jesus, at tikyan de ring tutung dakal a tau, misasaksakan lang lelele kaya. Ating metung a babai karin a 12 banuang kayayagasan daya at tutu yang magkakasakit. Dakal na lang doktor ding linawe keya at miminna ing keyang pibandian king pamipaulu. Dapot e re apakayap ditak man, nune lalu pang misubi ing sakit. Abalita na ing sasabian da ring tau tungkul kang Jesus. Inya mekisaksakan ya karing taung milulupung kang Jesus angga king ikwa nang milapit king kagulutan na. Tigkil ne i malan, uling nganang sasabi king lub na, "Atagkil ke mu i malan, kumayap na ku." Kanita mu rin biglang tinuknang ing agus ning daya a mayayagas at dimdam nang kinayap ya. Inyang dimdam nang Jesus king ating upayang linwal keya, belikdan na la at nganang kinutang, "Ninu ing tinagkil king imalan ku?" Ngarang mekibat ding keyang alagad, "Akakit mung dakalang taung ring sasaksak keka, saka mu ikutang, nung ninung tinagkil keka? Dapot sindu nang miglalawe Jesus, penintunan ne itang tinagkil keya. Pablasang ing babai balu na ing mepalyari keya, gagalgal yang linapit kang Jesus, siniklud ya king arapan at pigtapat ne ing mabilug a katutuan. Sinabi nang Jesus keya, "Anak, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mu kanaku. Muli na ka ngeni at ipanatag mu ing lub mu. Mayap na kang lubus." Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, ating mapilan a dinatang ibat king bale nang Jairo. "Mete ne pu ing anak yu," ngara. "Ba't pangabalanan ye pa ing maestro?" E na pinsingan Jesus ing karelang sinabi. Nune ngana kang Jairo, "E ka migaganaka, magtiwala ka mu." Ala yang aliwang tiki nune mu i Pedro at ding mikapatad a Santiago at Juan. Inyang miras no king bale nang Jairo, ikit nang Jesus ing magugulu la ring tau, dimdam no ring tatangis at managulele. Kalub na king bale, sinabi na karela, "Ba't magugulu kayu't manangis? E ya mete ing anak, matudtud ya mu." Dapot ila, kelian de. Pepalwalan na ra ring sabla, subali mu ing tata ampon ing inda ning anak, ampon ding atlung alagad, at linub la king kebilyan ning anak. Tela ne gamat at ngana, "Talitha koum." Ngana wari, "Inang, sasabian ku keka, mibangun ka." Kanita mu rin mibangun ya ing anak at saka ya linakad. Atin neng 12 banua tua. Mengapamulala la ngan ding sabla. Maigpit nang penabilin Jesus karela ing e ra panyabyan iti kenuman, at inutus nang dinan deng apangan ing anak. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Akwentu ku ne pu ini, metung kareng misa kung weekdays anyang milabasan Domingo, anya pung Sabadu, aliwa pu ing napun, mekumbira kung mag-bless bale. Only to find out, e no man tang normal a blessing a pamilya la mu reng mintat kaybat pa-bless la, ne pu. Kaila pu pala, ausan da lang model houses. Buri nang sabian ing developer, ya pu ing mengumbira kanaku. So, inyang karatang ku karin, atin la pang ditak a programa, at kaybat, "Among, ikayu na pu kanyan," ngara. O, sige. Nandin tang na itang turn ku, "O, ini pu ing bless yu," ngana. So, binless ke pu ing bale. "Among, atin ya pung babo." "Ha, sige, maniknan nang babo. Bless, bless, bless," ne pu. Balaku yari na. "Atin pa pung metung a model house keta sumangid," ana. "Ha?" ngaku. "O, sige, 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 atsu na ku rin." Binless ku ne pu itang kaduang bale, ne pu. Kaybat keng a-bless ing kaduang bale, nagsabi ning meginumbira kanaku, "Among, pati na ing mula," ngana. "Aba," ngaku, "buy one, take one. Ne, atin ya pang free," ngaku. Sige, binless ke pu itang kayang mula. Dimdam ku, ining metung karening bisor da, sibian na nining mengumbira. Ngana, "This street is about to be constructed," ngana. Buri nang sabian, balamu mu ing sabian na, manalakad no pu kanung units ketang street a ita. E na rugu sabi-sabi kanaku, "Mong, atin pa pu." "Nanu?" ngaku. "Ini pung dalan a ini," ngana, "umpisan da no pu kanu reng bale, pwede ye pung paki-bless." Linawe ke pu ing dalan. Angga ya karin! Diyos ku, balu yu ne pu ing burik sabian. Alas 10:30 na ning abak. O, neng ala nang kakarapat ne pu makaprograma. Sige, ing paring mataba, lakad-lakad ya keng dalan. Sige, sige. Ing e gana-ganang pawas, ing e gana-ganang taba. Di, e ku na kailangan lumakad keng obal. O, ita tinagaktak na pu kanaku ne pu. Meyari ya rin. Siyempre, kayari ning blessing, my favorite part. Mangan na, ne pu. O, neng uli na pin ning e ya bale ing binless mi, mangan kami ketang office na ning subdivision, admin office. Siyempre, sung admin office ya, balamu pu, ing delanan yu nandin keng pisamban, lumabas ka ketang protocol ning IATF. Nya pin pu anyang datang na ke ketang office, atin keng dasnan guardia. "Alcohol po muna tayo," ngana, alcohol, ke rugu, alcohol, alcohol. Kaybat tunggal-tunggal, lalapit kaya, barilan na la. Aliwa pu itang baril na, nune itang thermal scanner, ne pu. Plak ngana, plak ngana, plak. Anyang yaku na pu, plak ngana. "Father, sandali," ngana kaku. "Ay, bakit?" ngaku. "37.8," ngana kaku. Den pung kasiping ku ngara, tambing la pung memaglele, ne pu. Ay, migreklamu ku. "O, yaku naman, ika ba naman palakaran da ketang kantu a ita," ngaku. "Kaslag ning aldo, e kalagnat," ne pu. Nya pin ngaku sinabi, ano, sinabi ning guardia, "O, sige ho, pahinga ho muna kayo." After 5 minutes, kingwara na ku na naman, ne pu. At akakua na, 35, ay, 36.3, ne pu, ing kayang ikua. O, e de la ku lagnat, ne pu. Pero a-experience ku rugu itang 37.8. Ta balamu tunggal ditak lalaut la. Tatakut la ngan miyawa. Ninu mu ngali? Itamu ngan, siyempre. Tatakut ta rugung miyawa kening daranasan tang sakit a iti. Makayawa ya e. Pero ing mayap a balita kekatamu ngeni, migit ketang takut, migit ketang sakit, migit ketang e gana-ganang pwedeng miyawa ka, aliwa ya ing Apung Ginu. Atin yang ikit karening adua kening ebanghelyu, dening pwede tang pandirian, pwedeng itabi namu, pwedeng sabian mu, "Ay, e ko pwede keni," pero tigkil na la, pepatagkil ya karela, lepitan na la at pepabure nong linapit keya. E na pu mitakutan ketang miyawa ya. Lawen ta la pu kabilyan. Muna, tang anung anak nang Jairo. Dening aduang areni, nung apansinan yu pu, pareu lang babai. Balu ta pu ing katatalakaran da ring babai anyang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, ila reng mitatauli ren, ila reng pane milelele ren, ila pu reng e kabilang keng sosyedad. Nya pinapansinan yu, e wari anyang magmilagrung 5,000 ding tinape, pepakanyan 5,000, nanu ing bilang da? Pilan lang mengan? 5,000 katau, e la kabilang deng babai ampong anak. Itang kadua, itang mumuna, itang anak nang Jairo, e mu ing babai ya, anak ya pa. Anya pin, nung pikakayan mu, ay, e la kayabe ren. Pitauli la ren, keta lang tauli ren. E malyari nang e dinan pansin. Lakwas na itang kadua, ing babaing kayayagasan daya. Tandanan tamu pu ketang panaun ning Ginu tang Jesucristo, ing daya marina ya. Anya pin ing babaing purmerung menganak, kailangan yang munta king templu ban miyain sakripisyu, ausan da pung purification, cleansing. Kailangan yang luminis. O ini pa nge tutuknang dara ya. Karagul na kasalanan, karagul ing dinat atyu kaya. Malyari kang miyawa ketang dinat na nga ita sung linapit ka kaya. Pero ing Ginung Jesus, pepabure neng linapit kaya, ban tagkilan ne ing keyang imalan, at kanita ya pin pu kinayap. Kaluguran kung kapatad, o ini, ing kekatamung kilalanan kening ebanghelyu nga iti, balamu atyu la king kabilyan tamu rening aduang pepakayap nang Jesus. Parehu no pung balamu surrender na. Ala nang akarapat ne pu. Ining babai, megisa ne kanu pibandian, megisa ne ing e gana-ganang atriya king pamipaulu. E man kakayap, lakwas ya pa kanung misusubi, ngana ning ebanghelyu. Pero anyang abalita ne i Jesus, atagkil ke mu ing laylayan na ning imalan na, kumayap na ku. Ya pu, atyu ya naman kasi king laylayan e. Nya itang mu ing kayang pamisip. Kening ebanghelyu dimdam taya ining anak nang Jairo, munta ko pa, ali na kayu, mete ne, ngara. Ala na. O tabalanan me pa ing maestro. Ay, ali. Sinabi ning Ginu, "Puntalan taya." Anyang sinabi nang, "Ot mangyak kayu, ot manangulkul kayu, ot managulele kayu, ot magugulu kayu, e ne man mete, mahatudtud ya mu." Kelyan de. Bakit? E naman tutu e. Mete ne e. Ala na. Pero keng Apung Ginu, atin pa. Petalakaran ne, "Talitha koum, inang, mibangun ka ken." O ita pu ing gewa na at tinalakad ya ining anak. Kaluguran kung kapatad, balamu, yapin mu naman ing kabilyan tamu, atyu ta king kabilyan a amu king kasakit, mangatakutan, manganerbyusan, neng kai miyawa-yawa ta na keng takut, miyawa-yawa ta na keng nerbyus, miyawa-yawa ta na pu keng karug, ne pu. Pero migit kening makayawang sakit a ini, panagkat ning Apung Ginu, mipapanawa tamu keng tetagan. Mipapanawa ta sana king kasalpantayanan. Mipapanawa tamu king bayung pag-asa at mipapanawa tamu king kapanaligan keng Apung Ginu. Bala tamu masakit, e taya agyu, ala na, pero ali, kaya atin pa. Ngeni pung aldo nga iti, June 27, pagmasusyan taya naman ing kafiesta na ning Indu ning Alang Anggang South. Ala mu namang kikilalanan a boundaries, alang kikilalanan a division, ne pu. Ing keyang saup e mu itang misna king karakal, nune ing saup na alang kikilalanan, alang angga ing saup na, nanu ka mang kolor, nanu ka mang lahi, nanu ka man king kekang bie kasalpantayanan, ing Indung Birhen, ing saup na alang angga kekatamu. King kaduang pamamasa, ne pu, kasanting, "Misaup-saupan kayu," ngana. Itang dakal, e na sabian lumabis ya. Itang ditak, e na sabian magkulangan ya. Uling king pamisaup-saupan, kanita ya mabie ing masabal, ing kapanaligan king Apung Ginu. O ini sana ing kekatamung panalangin, king mipapanawa tamu ketang pamisaup-saupan king metung at metung, king kapanaligan tamu, king masabal tamu, lalu na karetang mas lakwas mangailangan. E ra sa panamdaman deng misalunan, deng egana-ganang midinan kaniti na balamu magdili-dili la. Nune, itamu pu, tagkilan na kata sa ning Apung Ginu, miyawa tamu kaya, bang kanita mipapanawa tamu king tetagan, king masabal, at king lugud, king metung at metung, misaup-saupan tamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Sasalpantaya tamu king metung a Dios, a linalang kekatamu alang-alang king bie. Mitmung tiwala ta lang dalan arapan na ring sablang kaplas at sakit na ning yatu at ning balayan ning Dios. At ngata ngan pung sumabi, Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Iglesia, isundu nang mitmung lugud ing pamipakayap nang Jesus a Ginu tamu. Ban ding masakit mipaldan la, ding madadakurak mitimawa la, at ding kalulu at maina mipaglualu la. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kaniting yatung danupan king pamangan at ulagang espiritual ding atinan a iglesia at bansa, makabuklat la palad idake ing labis-labis a atyu karela, karetang dimut kareti. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing doktor at nurse, at ding sesese karing masakit, at ating kapansanan, mika maragul la sanang kagalangan king bie, at mika inspirasyun king obra ra, kapamilatan ning lugud nang Kristo. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kasalpantayanan da't kapanaligan ding masakit at mamamate, matibe yugne king Ginu tang Jesucristo. Ban kayabe na, atanggap tang mitmung kapibabatan ing sakit, at potang datang na, atanggap da naman ing kamatayan anting pasbul papunta king ganap a bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban karing komunidad tang Kristiana, mika masabal tamu king metung at metung, nung makananu ing lingap ning Ginu kekatamu, at ban pabandian taya ing balang metung karing anggang mayap nang kalam ning pusu't kaisipan. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Yabe ta pu king panalangin ing kapasalamatan da ring kapatad tamung Ladies of Charity, kambe ring karelang mabilug a familia. Ginung Dios, keka utang mi ing kekeng pangayatsu, ibat keka daratang ing sablang mayap. Saupan mu kami ban alupig mi ing kamatayan at dewakan kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ding kekang sakramentu, pagkalub mu kekami ing upaya ning kekang grasya. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumuyung mitmung katapatan keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamaylasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. Ing uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal ya ing Ginu, Dios tang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Balu mu ku pangatau, e makalingad keka Ginu. Balu mu ku isipan, sablang daraptan ku, O Ginu. Nu ku mo malyaring munta, nu ku salikut keka, mukyat ku man king banuang matas, at king lalam ning yatu atyu ka, O Ginu. Ika ing miglalang kaku, bat pa king atyan nang ma ku, at kakung pagmulalan, ing bie ku kekang lelangan, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, king pamaniingat mu, atyu kang parati king siping ku, O Ginu. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon makapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la retang pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios, penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, iti sanang sakripisyu at pamakinabang, pagkaluban na king dake king kekang bie, at saupan na kaming miyatad king lugud mu karing sablang suluk ning yatu. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ken pung Biyernes, First Friday, alas 7 ne pu ning abak ing misa, at bayu pu ita yapin ing Oras Santa, panimunan da ring apostolado ning panalangin, kabang yaku pu, pakumpisal ku ketang gulut, 6 to 7 in the morning. Pangasabadu pu atin mu namang misa para king kalinis-linisang pusu nang Maria, alas 7 ne naman pu ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.